viewers, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau buat haul lagi. Dan di sini haulnya itu ada nggak tahu berapa. Ya, sebenarnya aku sudah bikin video haul, tapi videonya kayak nggak bisa dibuat karena memori kurang. Saya sorry guys, dan sorry juga karena sebenarnya itu ada yang sudah jadi kan aku sudah buat video. Ya, sebelum kalian nonton, harap di like dan subscribe dulu ya di bawah. And yeah, without further, let's get started. Jadi guys, ini bagnya lumayan kecil ya, langsung aja. Oh ya guys, di sini juga ada barang-barang lain ya, dan juga ada slide. Barang yang pertama aku ada memo ini, itu My Little Pony. Sini ada Pinkie Pie dan So next, barang kedua aku ada glitter. Ini warna guys. Kalian sayap. Next, barang ketiga aku ada stress balls. Itu dalamnya bukan slime tapi Orbeez. So next kita ke slime-nya, dan di sini aku cuma beli 2 slime. Oh ya, glitter tadi untuk slime ya. Dan ini dia slime-nya, yang satu warna merah dan yang satu warna orange. Yes. Dan ini dia warna merah dan ini warna orange. Aku akan review dari warna orange. Hello guys, dan ini dia warna orange. Ini dia tuh kan tembus banget. Nah, jadi glitter ini untuk slime-nya biar cantik. Dan ini warna orange. Ini ada license. Ya guys, kita ke yang merah. Ini tuh gambar hati. So ya guys, next kita ke squishy. Squishy yang pertama aku beli ice cream. Sebenarnya aku sudah punya ini, tapi aku beli lagi karena bedanya ice cream yang punya aku sama ini tuh gak ada bulatannya gitu. Dan sini tuh sudah kering parah. Padahal aku belum mainin. Sudah ini belum mainin. Next squishy kedua aku beli toast ini. Itu enak banget soft. Dan yang tadi juga soft. Kira aku ini tuh bakalan gak sticky dan baunya juga biasa ya, tapi baunya kayak bacon gitu dan dia sticky. Sudah guys, kalau silau kan mulai terang. Tuh. Next squishy aku ada ini. Pada hewan, aku nggak tahu namanya, mungkin pada hewan dan dia juga suka. Mungkin hari ini aku dapat squishy yang Oke, next squishy aku beli ini. Aku nggak tahu ini namanya apa, tapi ini hewan gitu. Silau guys. Tunggu bentar guys. Nah, ini enak nih guys. Aku nggak tahu namanya apa. Kalau yang tahu bisa komen ya. Next squishy yang terakhir aku ada ini juga sama